soft plastic yang mix color ni geng, kita bagi semua warna-warna yang limited semua warna killer punya. Yang ini saiz dia 8cm, berat 5 gram. Ada yang siap hook, ada yang tak siap hook, tapi buat sementara waktu ni kita ada yang tak siap hook saja geng. Harga tak sampai RM8. Memang cun nak buat casting haruan, toman, syakak, PB, kerapu, sesuai dekat semua tempat. Kalau main masin, tawar, lombong, tasik, muara dan sebagainya, korang tekan mic kuning dan pilih berapa pieces yang korang nak.